siza kabo coach ngoku. Now kuwo wonke ama team that you've played against. Sure. Yephi I coach oye wathi mawungena nje groundini wavela wabona ukuthi you know what, because lo mjita lo ndiyamazi ku leadership yakhe ku skills yakhe nani uyan intimidator, there's like 50-50 or 60-40 chances for me to win this game. Ekudala ke ndihlangana nama coach ubona ukuthi kuyafiwa la. Yeah. But because thetha nje locally ngekasi football lasebhoqweni the guy weSnack umevula. Yeah, he's good. He's very good. Yeah, he's good. Because that guy has trained intwana zakhe. You understand? Yes. There is a guy was a Greenfield udunga beka ku Greenfield FC. If you remember makuthiwa Greenfield FC. Yes. Boyazi ba hey letsothi is an plan. Not just ba mangene 11 players egroundini. Okay. There is Jukes we Aston Villa. Hey. Andizuthetha kakhulu ngama amajita ndizoba mention amajita afana no Disco because azange ndike ndidlale too much against them. Okay. Ndithetha kakhulu ngaba indiba experience leyo ndibhekana nayo. Yeah. Ubona ba hey kuyafiwa la. Again there is another guy even though ngazange ndadlala against yena I-team yakhe yaseSoweto bathi nguJinola. I-team yakhe bathi istimela samashangana. Hayi labo bafowethu labo when it comes to planning you can see ukubana i-team xa idlala they know what they are doing. Kune plan dad. Yeah. Mayibuya i-team noma yenza ama changes akwenziwa nje and the another one but ke na vele ube kunyanzeleka ibe standard sakhe sibe ngasenhle. I-team yakhe yasevala wevala Juventus. Yo. Hey. Lo mjita lo ubeza ungamla ubeza nama unknown players this side but ubona ba yes nentwana ezincinci maze lidlala ibhola kune plan apha alikhatyelwa nje phambili there is build up ebonayo ba xa lisuka apha liyapi kwathini yabo. So those coaches hayi ndiyaxalela xa ujongane nabo uyayazi ba hayi igame apha isazoba nzima kumele nawe uswitch on iqala until iziyophela. Okay. No. Abo coach, siyanphakamisela bafethu. That's why we make it a point inokuba ngaba sinmention kuwe lama podcast la so that you can know bangaba imsebenzi yenu say recognize in shaping I community kunye namajita